Tänan, et oled tagasi. Mul on hea meel, et soovid ennast kinnisvaraturu toimuvaga kursis hoida. Nagu ikka, vaatame kuu alguses, mis toimus kinnisvaraturul eelmisel kuul. Proovime veidi ka vaadata, mis meid võib-olla võiks ees oodata. Ja täna veebruari alguses vaatame siis, mis toimus Tallinna korteri turul jaanuaris 2020. Jaanuaris tehti Tallinna korteri omanditega 742 tehingut, mida on circa 10% vähem kui detsembris. Tehingute arvu vähenemine oli tegelikult oodatav, sest detsembris surutakse palju tehinguid lõpule, et tavai teeme enne pühasid ära, siis jaanuariks ette väga palju tehinguid ei jää, mis lihtsalt notaris käimist ootavad. Samas jaanuar on turul, vähemalt järelturul, minu tunnetuse järgi väga aktiivselt aastat alustanud. Ehk mina ootaksin puhtalt tunnetuse pealt tehingute arvu põrkamist tagasi ülespoole, igatahes mitte suuremat langust. Mis kindlasti veel tehingute arvu mõjutab, on vähenenud pakkumine. Kuigi siin aasta alguses pakkumist veidi juurde tulnud ja see on ka tavaline aasta alguse puhul. Kui kellel aasta lõpus oli, lasta jääda, jäetakse müügid katki, siis aasta alguses jälle optimistlikult, et no, tavai, paneme ülesse. Aga pakkumine on tõesti vähenenud, eriti korterite hulgas. Ja teatud sektorites, no eriti sellised 2-3-toalised, likviidne vara, mitte väga kallid, seal on pakkumislausa puudu. Ehk mulle tundub väga kõva müüja turg on tulemas. Uus trend isegi ma näen on tulnud siit. Kuna pakkumist on vähem, päris palju on hakatud maakleriga koostöös kodu otsima. Või siis vähemalt küsitakse maaklerilt lisaks, et kuule, ega sul midagi sellist ei ole pakkuda. Ja tegelikult päris palju diile pannakse kokku ka siit, kus maakler võib-olla on kontaktis omanikuga, kes praegu parasjagu aktiivselt ei müü või siis teab midagi, mis on just müüki tulemas. Uusarenduste kohta ma nii hästi ei tea. Kliendipäevadel käin, siis rahvast on küll, aga mul ei ole otsest tunnetust. Info on ka selline, kahetine. Ühelt poolt uusarenduste pakkumine on vähenenud, teiselt poolt eelmisel aastal finanseeriti rekordmahus uusarenduste projekte. Ehk kõvasti pakkumist peaks hakkama tulema. Aga ma arvan, et just uusarenduste tehingud mõjutasid jaanuaris kõige rohkem keskmist hinda. Rääkisin, et palju pressitakse just aasta lõpus tehingud läbi. Seda eriti uusarendustes. Seal mõeldakse igast pakkumisi, allahindusi välja, et majandusaasta tugevalt õpetada. No, ostjad on ka tegelikult motiveeritud, et asi enne pühasid tehtud saada. Ma eeldan, et see on ka põhjus, miks keskmine ruutmeetri hind veidi langes. Uusarenduste tehinguid oli potis veidi vähem. Keskmine ruutmeeter hind siis jaanuaris Tallinna korteri omanditega oli 2008 eurot ruutmeeter. No, väike langus tuli siin vastu võtta. Ole näha, kuhu poolelda siin aasta algusega siis liikuma hakkab. Kui pakkumishinda vaadata, no, müüja turg, nagu ma ütlesin, ja müüjad on ka julged küsima, nagu me graafikult näeme. Laiemalt uudistes. Eesti Pank ja ka suuremad kommertspangad ootavad aeglasemat majanduskasvu eeloleval aastal, kui on olnud seni, mis pikas plaanis ilmselt ka kinnisvaraturule mingit mõju avaldab. Samas tarbijate kindlustunne on praegu nii hea, et ma ei usu, et aastases vaates eraisik midagi tähele paneb, sest kasvu ikkagi jätkub ja usun jätkub ka kinnisvaraturul. Tänan aja eest ja loodan, et said ennast kurssi viidud. Kui on kinnisvaraturu kohta mingeid küsimusi, mõtteid, ootan väga teie kommentaare ja näeme juba järgmine kord. Seniks, tšau!